Dopulupuy dhäwu. Ŋunhi ŋuli rrupiyamirriy waluy galkithirri yolŋu mala ŋuli marrtji office-lili. Walala ŋuli märrama rrupiya, bala walala ŋuli marrtji wäŋalili, ga märrama nyumukuṉiny ŋatha djamarrkuḻiꞌwa ga gurruṯumirriwa. Dhurrwaraŋuruyi beŋuruyi walala ŋuli marrtji ga nhäma yolŋuŋunha ŋurruk walala ŋuli ga nhina, ga ŋunhinydja walala ŋuli nhina. Walala ŋuli ŋunhi ŋurrkama walalaŋguy walala rrupiya bala ḏopuluꞌlili. Walala ŋuli ŋurriyirrꞌyun buḻꞌyundja ga nhinanydja wiripunydja waluŋupan ga munhaŋupan. Walalaŋgu djamarrkuḻinydja wäŋaŋura ŋunhi märiꞌmirriŋuwala, wäwaꞌmirriŋuwala ga yapaꞌmirriŋuwala wo wiripunydja gurruṯumirriwalaŋgala. Bala ŋuli ŋäṉḏiꞌmirriŋunydja ŋayathama bäyŋuna ŋatha djamarrkuḻiꞌwa, ga walala ŋuli ga marrtjina bala räli. Ŋäṉḏiꞌmirriŋuynydja ga bäpaꞌmirriŋuy ŋuli ga ŋurrkama dharrwana rrupiya bala ṉapuŋgalꞌlili. Ga yäna bili ŋunhi wakal ŋuli bitjan bili ga marrtji yana, ga yäna bili dhu waŋganydhu yana djuḻkmarama ŋunhi warrpamꞌ rrupiya. Ŋunhi djuḻkmaranhawuy yolŋuy ŋuli gurrupan rrupiya nhanŋu yana gurruṯumirrinha mala. Yurru ŋunhi wiripu mala gurruṯumirriy ŋunhi gi bäyŋu ŋayathul rrupiya ŋathawa ga wiripunydja ŋarkulaꞌwa mutikawa. Wiripunydja ŋuli ŋunhi yolŋu gurulꞌyunamirriy märrama ŋunhidhi rrupiya, ga ŋunhinydja ŋuli rrupiyanydja marrtjina beŋuruydi waŋganyŋuru community-ŋuru. Wiripunydja yolŋu mala ŋunhi ŋuli witjarrꞌyun ŋunhidhi rrupiya, walala ŋuli maḏakarritjthirrina bala marina ŋurriyirrꞌyun. Ga wiripunydja ŋuli ŋunhi mari ŋurriyirrꞌyun, bala walala ŋuli bunhamirrina. Wiripunydja ŋunhi gurruṯumirri mala waŋgany dhu ŋuli maḏakarritjthirri miyalkku wo maku dhuway'mirriŋuwa, bili ŋunhinydja bäyŋuna rrupiya djamarrkuḻiꞌwa ŋathawa. Warkukumirri dhäwu dhiyakurruŋgu ŋunhi djamarrkuḻiꞌwa. Ŋunhi ŋuli ŋäṉḏiꞌmirriŋu ga bäpaꞌmirriŋu buḻꞌyun ḏopulu munhaŋupan ga waluŋupan, djamarrkuḻi ŋuli ga wanaŋguma ga walala ŋuli ŋunhi buḻꞌyundhi ḏopulu. Djamarrkuḻinydja ŋuli marŋgithirri ŋunhi nhä walala ŋuli nhäma. Wiripunydja mala ŋuli yolŋu mala buḻꞌyun ḏopulu bili walalaŋgu bäyŋu rrupiya, ga walala djäl walala dhu djuḻkmarama. Wiripunydja yolŋu ŋuli djälthirri ŋunhi walalaŋgu manymak mirithirri, ga walalaŋgu ŋuli ga ḏoṯurrktja mirithirrina waṉḏirri. Ga wiripunydja walala ŋuli waŋa ga dhäwu lakarama, ga walala ŋuli ŋoy-djulŋithirri ŋuruŋi waluy. Yolŋuy mala ŋuli bäyŋu guyaŋi ŋunhi rrupiyapuy dhäwu. Wiripunydja mala yolŋu ŋuli buḻꞌyun ḏopulu bili ŋunhi ŋuruki bili ŋurruwa, walala djäl walala dhu ḻuka gapu ŋänitji ga wayimi wopthun ga märr ga walala dhu galŋa-djulŋithirri ga moma mala ŋulanha. Yurru balanya nhakuna gamꞌ ŋunhi walala ŋuli ŋänitji ga wayimi märrama, yalalaŋumirrinydja walala ŋuli ŋunhi dhäkay-ŋänhamirri manymaknha, yurru yätjkurruŋura romŋura, balanya nhakuna waŋgany yolŋu. Ŋunhi buḻꞌyunawuy ḏopulupuy ŋunhinydja limurruŋgu warkukuna. Yolŋu mala dhu dhiyaŋu bala nhäma ga guyaŋa ŋunhi ŋuli yaka galŋa-ŋamatha, ga wiripunydja ŋayi ŋunhi nyumukuṉiny ŋuli gurrupan galŋa-djulŋithunhamirri. Wo maku walala ŋuli marrtji bala ŋathawa wakinŋuwa, wo wiripu walala ŋuli djäma ŋula nhä. Acknowledgements. Story developed by Ngaananydjarra women, Mamie Butler and Anawari Mitchell. following interviews with Amity Community Services Incorporated. iTalk version of the story created by iSee iLearn. Audio by Louise Kavanagh. Illustrations by Blair McFarland. Supported by Amity Community Services Incorporated, the Northern Territory Government through the Community Benefit Fund. Yolŋu Matha interpretation and audio by Ellen Gapany.